Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo ita alawas at napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Simmangpet ka madgaya man anagga po iti pagadalan, Manong. Una din ko, ayan ka din ni Nanang, awan mat dito'y balay. Napansiguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon idisimmangpet ka ang nagapo iti pagadalan? Saan mo't, Manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni Nanang. Amangan no napan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan, Manong. Nakaluto ako ni tiin na poy. Sige, tama panak iti ayan ni Nanang. Kay imbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni Manong Mike asumurot inton sumangpet. Wan, tapagawidat ni Nanang. Amangan no mapasublian kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat nabit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mo't anak ko, kabailakon. Saan, Nanang? Amangan no mapasublian kayo. Kasta tinararamid day ditatang, iswa na sa papimusay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mo't nga gurigor. Basta agawid kayo, Nanang. San abale? Taumay dito ni Mike, apaman ang makasangpat. Ala nga rod, tay naklabaan dagiti unipormiyo. Saan kayong aglaba, Nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang nga rodan nga'y, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, intunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y mata, ti panagsaksit yo. Apay anala daw ka asimmangpat? May saka dagiti naglinis iti pagadalan, Manong. Nasabat ko mat ni Nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan no mapasublian. Di da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, Manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik. Nukas dyan nga agmay may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, Manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ka nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay nga agtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito'y nga itulodyo ijayan tilugan. Napaning dilugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan nyo pa'y laang. Ipanyon ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot manan jay lugan. Wan, boss. Mapan kami. Dayta katimadi kada kayo at trabahador. No awanan ti pos ang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, tagunay kayo. Wan, boss. Mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid jo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y paktorya ti chichirya? Sadot dagiti a trabahador isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naungit ka pa'y. Jacket din agunget no makitak idang agtutungtong. Kitaam, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkagbiro kiti lalaki ang nagagat. Dinalay nga gawit iti nadagsad. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti rigat. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rudmanang. Kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero milangarudan arigat mon. Ay, pagsardengam ida, taisuda ti agsibog. Kasanuda ngay alomong aw no agsardeng da nga agadal. Awan mo't lang ti aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging kabailak. Isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardeng da.
Tawan mo't lang aramaten dang agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardengak ida manang. Ay na parparigatem laeng tabagim. Inton na idalit ka, ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaatasaan. Anya asapay ko matasaan. Awan papanan na no kastala ang ti panagtrabahom. Kita anak dagiti anak ko ti agtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubwat ka mat, papanam. Adamiting adarayak. Saan ka di amagnaka iti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apama namal pas ti meeting ko, mapanak kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno nalakadalaang nga isuro. No nataengan, nareklamo dagijay, ken sapulon da tinangina atangdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Na, tapay ko mga iparanod ko tinagbanugak. Naglalainganon ngay dagita marigrigan. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Paggatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din tibiyag tayo, manong. Naday lako tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laeng, ading ko. Saan tayo mat sigurong agnanayon akastoy? Agburas takit din, tapno makaaduta. Narunot samot tanda ito isakwa pagkargaan ta, manong. Ang mga numapisang. Sana bale, iremedyo ka. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pang isakuam ka dagiti ilakom? Saan mo't adjay sako ti ilakok? Diyay mo't linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kita ti linaon na. Nagpipintas gaya manateng. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan Kabaalak, nanang. Isalog kun, tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga adda ka para awit. Alwadam iti dalan anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayon ti mapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa'y ni Mike iti Garden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo di tayo iti kalsada. Nakaawit iti dakkel arut-rutas ako. Dayjay, hindi sunan iti kita. Sardeng akman. Barok. Anya kadiday taawit mo? Nateng, sir. Ipan ni nanang ko iti tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sana kagumatang iti nateng. At dalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad-adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada glasi ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amum ka di ti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuwak da ijay. Anya ka di ti trabaho kijay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasek sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira ak iti malam. Padasam ngam no saan mo akabailan,
Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Unanang, barang makatulong ti sweldo kadagiti kakabsat ko. Basta iunay-unay ko asan yo abaybay ang ti panagadal yo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarik, nanang. Saan ko abaybay ang ti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inakpay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti kunana. Inakagpakadak ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Maadakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudad. Ada kadimot lang nakitam amabalin a parabunag iti kinarton a chichirya. Adda, imbagak nga umay dito faktorya no interesado. Ay nga mi estudyante met. Ha? Kasano nga rod ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pay, kat saan ang makaawit itinadagsan. Nakita kiti igit ti kalsada ang nakaawit iti nakalasako anapunno iti naten. Ha? Kasta ka di? Ang kunamot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malem. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamot pang malem dito ya pagadalan. Agyan kadimot iti quarters nagiti trabahador. Anya pa'y ngay. Alangan nga ginawi di tirinabi katagad adal kat nga rod. Ay, apay, awan lat sabalin anakitam, asaan aday ta nga estudyante. Apay nga dupay lang dagiti karton ditoy. Saan pa'y matanapon no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakadwak, boss? Nagikatdan sa kanon. Ha? Apay ang nagikat da? Kasanon ngay dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't ngaminon dagiti kakadwak. Ay, unay han. Naladaw laang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Aday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati kamot dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayong agtitinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong yo, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagit ni Manong, nanang. Oray siyak mat. Trabaho mo ti trabaho iti unag ti balay. Nulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo. Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaang ti pamuspusan tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngamno sadot, awan lat ammokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang yo. No kumasaan anasapa apimusay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umay ag-apply dito faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amangag. Di nakita nak ni Sir ijay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho ditoy, madam. Isu nga imayak. Ang kunam kanumot nga agiskwela kay ti malam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag, tapno masapak mat arumwar, mabalin mat, madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti pamilya ni Tom. May sa abalo ti inana, kat addadwa kakabsat na. Numampay na panglawda, nagagat kan nasaat nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom kan Mr. Cruz nga akin ko ay ti may sa apaktorya. Inawis ni Mr. Cruz nga agtrabaho iti paktorya. Napan nga rod ti baro, kat ti asawa ni Mr. Cruz tinakasarita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No kayat yu aket, masapak asumrek, tapno masapak pay arumwar, mabalin ka di, madam? Basta makumpletom lakit niti 8 nga oras iti agmalem, sakbay nga agritira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak nga agtrabaho, kan saan asadot. Namnamaan yu, boss. Saan asadot? Para makita nupundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyamanak, boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na kan katipagyanan nyo at trabahador, kan ti agbalin at trabahom. Agpada kayo kan ni Janet, iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak dito'y, nga gibunag iti kinarton at ichirya. Nabayag ka din dito'y? Medyo. Ay, anya na damag ko. Nangagko ako na ni boss nga gadal ka kanumot. Estudyante ka kadi? Wan. Saan ka kadi nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak dito'y. Nagsarda nga kun anagadal. Siyak, kat nagtulag kami ang masapak asumrek, tapno masapak mat nga agritira. Tapay ang masapak ka nga agritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin no kasta. Uray si ka. Mabalin mo mat ti agadal, tapno sumaya at ti masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakalalugan. Nalakalaang matatrabaho, sir? Sana ka nagkamalian ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ak unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managtulong ka dagiti naanos ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy, ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka kadi amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam anarigat, talaga anarigat. Ngam no panunutam ang analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y paktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasam mat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko ngam awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samit ngagpaiso. Saan asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat. Jak nutten makitkita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. No lakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti gardenyo. Iso nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno iso dati mangubra iti garden. Ay,
pay. Sa balimat kininanang anti. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adi namit magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwarta. Saan ka di ngagsusweldo ni Tom? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addi na. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di ah. Saan kumat adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang. Angam dinakit din pa utangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangak a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasan na bunga ti lubyas. Intangarod, Manong. Adan sama na rikrik naon ni Nanang. Adan nga ni ti kwarto na. Amang ano na bannog. Sa nabali tawan mat klase tayta. Agburas tay tinatang, tayin tay sursor. Wen, Manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay gayam, kumusta nga tamat tan ni Manong? Kabailan na nga tatiag trabaho? Katagad-adal pa'y? Nagagit day jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumit laeng, Manong. Apay nga taakas to'y ti marikriknak na makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asaman da ito'y. Payaming mingmingan na. Ah? Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka ka din. Nuag tuloy ka matlaang agadal. Kaslangarod kayat ko apadason. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrikak. Mabalin ka di akaduan na. Ay katwan day talagayam. Basta si ka, mabalin amin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mat ti inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sa ngamin anang sibog kadagiti ka imulmulaan natang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal ni Tom? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga? Ha? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie. Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang nupulos, adi mo mat ka ba alam, dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anakariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka dakas jay ni Auntie Dina, Nanang. Nakita na kami ngamin iji garden. Anya ka di tinaramid ni manang. Adda ka di manen madi nga imbagana. Imbagana nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas jay na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy, Nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda ka nupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amuti ayanda? Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsina da. Addan bukod da pamilya.
Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idinapasamak kita. Iso at timang kanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Ada, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Naggigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ko ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ak ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laeng tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo ka di madlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tapno agtuloy mo't nga gadal. Isumot lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw kon aka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alak yun tigaraw na. Anya? Kastamot nga ro tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kini Tom. Naistorya akon ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilaangan nanang tikad kadwami ijay balay. Ulila kagaya man iti ama. Ay, sanak man ngulila. Nang binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang, nga ikagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga uray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaramidak para kan ka? Tingay pa nangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Nagyamanak, tasimmangbay kay tibiyag ko. Nakargaan yung ti truck, ngam awan pa'y ti driver. Wan nga rod, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay nga eh. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan mo adala ang nakataktakan na. Awan kayam, anta ka di pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't laang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalaing trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kaming ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laang no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mat kada kayo, nanang. Aganos tayo pa'y tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, manong? Nasaya at mat ading ko. Kayat ni boss, nga umay kanumat ni Mike ijay, taagadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni manong may? Aganos tayo pa'y ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawat ni Mrs. Cruz ni Tom iti paktorya ti Chichirya. Nagamamuda Tom kan ti tomboy ani Janet. Magustuhan ni Mr. Cruz ti kinagagat ni Tom. Dinayaw mat ni Janet ti kinaanos kan kinasat ni Tom nga agadal. Inalokoy nga rod ni Tom ni Janet nga agadal mat. Nagsinningad dagiti dua. Kanayon da nga agkuyog amapan iti pagadalan. Kabayatan na, agsapsapol ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti paktoryana. Nagawid nga rod ni Tom. Tapno awisen na ni Mike akabsat na. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta iti alawas a napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan nanang? Mayat kit din umay ni Mike tapno makadalmat. Danda ni agkulehyo, agurnong iti pagadal na. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma sweldo ma. Isu ti daduma nga aramata minton agadal ka iti kulehyo. Ngam asino nga iti kadwayong agtrabaho iti garden, nanang. Di pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang? No agtrabaho kayo, binulan kayo nga agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo ka di kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursurwak nga ron ti agmaneho. Patya ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanay. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga, Rod. Asidag ti pagideliveran day ta. Iso ako muyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadala ninton malam. Agyaman ako unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y iti ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buhok ko. May mayat na umatidog ti buhok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akas lapukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nam? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itantabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga katawaan dak. Apay kumangay akatawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, anda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet. Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan matunay anabayag di saan nyo ayo umay dito'y paktorya? Maikawa klaang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong ken nakamaong. Ita, nakapalda ka? Ken
Saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Ho! Napintas ka ba't gayam? Ah? Thank you, boss. Muray da kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigudan na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Huh? Idi, guwapo. Ah, boss. Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo. Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad. Agor nung da kano iti pagadal da, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti Baguio. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo. Saan kano adakes ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakes, auntie. Ambisyosa kayo kit di dayta ti amok. Uray, ta saan kami kanumot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, di ta ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro dya anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasingput mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Ay, pasensyan amanang. Alabay takasaok to ti anak ko. Rombang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Imub ubingan. Kasanon to pa yan inton dumakal. Amangan no di na pa'y am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyosa tayo kano. Anya nga minti imbagam, anak. Diyak matan nalapdan nga imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklangan, nagsabat kami. Nasakit ngamin ti pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan matlaang ti maganab mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin ang maulit, nanang? Agpaisun sa matay ko na nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan ni Tom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kita, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun ni Tom ti makagapo no apay ang nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kasdi nga kuy-kuyog da. Ang imposible mo, nga dapay sa bali ang makagapo, iti panagbalbaliw na. Mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirik na na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahus tutay kunak? Abagbagay mo ti atidug abuok. Uray si kamot tom. Nagtar kamot. Sapay ko ma. Tagtalinad ti panaggayim ta. Aging gadi ta makaturpos. Masiguradok ngagtalinaad. Awan pa'y nagayam ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasingpot. Nalabas samot day ta pa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak tom. Kayat mo ka di. Nga ipasyar ka mat ijay nano mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay niyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dila ang siksika. Pudno ka di day tangay bagam.
Amangan kit dimat no may kamanong ak ngay pasyar mo iti balayo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae, apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa'y ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang, makaturpusak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal May sa Manong. Planok pa'y laang ading ko. Ngaminton makaturpusak. Iso ti babae, ng arapaap ko. Nasingpet-met kit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunaken ko ana. Kaya't kung ipasyar ijay balay, no awan klase, agpakadakan ni boss. Masiguradok adi na tayo palubusan, no agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhet iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Gapo ka di tanang isang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y nga agasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo damot tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparupakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bagbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumot kan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day tati imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayim na ti babae. Agpadadaan na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mati alalaan ti babae nga kurso. Agpadada mga alala iti kinapulis. Ngam amoy yun, Nanang. Sigud atumboy gayam day diya babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako may rekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At dading ko abalasang, boss. Nalaing mat day dyan agtrabaho. Sige. Nulakat takaslakada kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaison to ti kasukat ko no makaturpusak. Kaskada kami kan ni Mike. Agadal kumamatlaang. Sige, basta nagagatlakit di. Tsakamin kayat ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay, talis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi kan ni Janet, boss. Umay tumat ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad. Agturpos nga minin damanong, Nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga tani ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadal. Adda kami paymat kini Manong akadwana ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pay lang matakadwana, Nanang. Saan mo nga rod abaybay anti ading yu ijay, O, Nanang, apay kumabaybay ak ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin.
Dandanin makaturpos ni manong nanang. Siyak tumatan ti sumaruno. Maragsakan ak unay, tamalpas matlaangan ni Tom. May santon a pulis. Wan nanang, mas dao tulakit di Jason na mamati nga agad-adal ni manong. Bay amlat tadagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan matkiti nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Ne. Apay, anak kapulas ka iti kastaunay. Papanam. Itagamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagak. Agid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ididitoy. Sana nga asawa day jay, tagpadadang agad-adal. Agayem dalaeng. Na, pudno ka di ti ibagbagana. Nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagraduar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mat ni Tom ni Mike ije Paktorya, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. ken Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatapda nga inlove da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balayda. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, ang nakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ti ibagbagak, agid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadadang agad-adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbagana nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan. Inak agpagraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumamang rabakak. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpagraduar nga ta nga agpaiso. Adan anak na a pulis. Apay ngay nga agmay-may sa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Wanadin ko, agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y laeng da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenrol iti kolehiyo. Basta tuladen ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni nanang para kada tayo. Iso alala ingag mo at Manong. Arapahap ni nanang. Ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya at masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay taaggraduaran ti kabsat yaw.
Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis a kapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga numaladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations, iti ka barbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Tom. Ta nagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Ta nasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakat na salon at dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsakta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ni, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Agyaman ako na ikan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti pa nangalukoy mo kanyak. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnokan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ak unay kan ka, Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam, anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan na nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. Saanan nga iti faktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan nyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cross. Istrikto da ijay. Wan Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag blow out ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni Manong yu dayta Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni Manang Dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaanak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na, kasta tinasayaat a tao, anak ko. Nagagatmutla ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra iti faktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti faktorya. Nayunam ka di mati sweldo da? Apay ko man nayunak.
Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti paktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika tinang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di, no saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day dya tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka kaninanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusen ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat itibait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante apapanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na. Apay ngamin akasla na pudot ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang mati madingar aramiden tayo kankwana. Day tangaro ti bakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Day ta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige, anak ko. Lalaingan yo. Tapno makaadal kayo met akas ka ni Manong yo. Wenanang, uray sang kaibagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang. Ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yun tukin ko, nanang. Saan pa'y kanong amin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag paya a relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Pudno da ita. Ngam nabilag ni ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kaslakasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot daddu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastama tinangag ko. Pudno nga ta.
Nadlaw ko asurut-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan ha. Iti ka ano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy manong. Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni ayat. Wen manong, saan na bali? Tawan pa'y imbaga di tumboy kanya. No adaman ibaganakan ka asa na rumbang, likli ka mon. Ay, wan gayam. Nakapagdesisyon ka ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen manong, kaya't ko ti agbalin aners. Ay, kunak nukasla kanya ka man nursuro. Addan to nga rod nurse, akabsat ko. Sapay ko manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ama nagdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturungan da ka no. Nakalugan day ti gate awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, ng awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma a presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takil at anagtibayo ti barongkong ko. Hanya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda apal ang narikna ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturpusan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom, gapu iti baligi da, nag-blowout da nga rod. Inawis da ni Dina, ngam nagpambar, kat saan adi maray. Iti may sangal daw, nagresponde da Tom, gapu taad da tinang hold up, iti may sa abas. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat nitong. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasamakin nitong. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Si kakadi na ito'y Manang Janet. Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw itata siya klaang ti adda diti presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas an hold up.
Idak pa'y nakita. Inyawag dala ang kanyak nga impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Nabaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intag pakada kini boss na mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandagan ko na. Ay, jak matan dinamag ta natarantag. Awagak ni Manang Janet tadamagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay kumaamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi, tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayon tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na, saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapo dagiti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingan dangay. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay ang napaltugan? Diyak ka mo saan ko na dinamag? Imbaon ko lat taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming, tatimot doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni di ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni di ospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman akmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, ingka na ayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, ingka yon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yun. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni Madam. Imbagkit di ata da ni Sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni Sir. Ngam ni Madam, saan? Kuripot pa'y ni Madam. Intayo ka din di ospital, Manang. Sige, tagpakadaak pa iti kadwaming adda dito presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di, Manang? Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, Manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kuangamin, Manang. Adda ka no iti ospital ni Tom. Isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamat inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga rodan, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang, nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw? Nga adda apal ko kenkwana. Imbaga ti adda dito'y information. Nga addan iti word nito. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na.
Ngam na imbag ta saan? Kat EJ Ward. Uray siya nga ron. Kunak lakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis ah. Inton kon madanog ko day a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la ko ma. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunak lakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda, manong. Iso ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man. Tasan asika ti adda di ta ICU, manong. Nakigtutak idi nakita nga da pulis ijay. Kunak no si katibambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adda yu pa iti bito ka ti tama ka. Iso nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang no palubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armag pailaang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan mo't gayam agrabe, boss? Saka tinatamaan, lasag laeng. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan mi nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo kanon ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y, agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadam da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pules a pinaltungan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan namatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan namatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Una nang, napilitan naklangan ang paltugkan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, anti. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, anti. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay,
Pagmadyan na ti kasta at trabahom, ay may mayat langan ti manalon, tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangan no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulungay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, taamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka, taday tatipod no. Ala, mamati ako no day tati ko nam. Talaga ka di, amayaten day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na, nulakat song batan na kon. Ah? Anya ka di ti kayat mo nga isungbat ko kan. Agun ka matan Janet. Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ng parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idinapaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Ket mapadasan tanto ti agabay ading. Si Kamet Manong. Abay adagos. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seriya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Arapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamot Manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay, damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado kamayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at mati trabaho da adwa. Naliday kamet ka ba, guys? Ada ka di parikot? Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak namin analiday ka nakatugaw di tang agmaymaysa. Isu nga inasitgan ka, Manang. Ay, adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, uwan matkit di Adamat mabalin mo iti biyag.
Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Isungawan ti rumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayudan kanyak. Naimbag pa'y kan ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamot nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Ha? Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nanang, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot manang dayjay, agpapaarayat mat. Darasem, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni anti. Aganad kang masidag. Agarudok ka. Tapno di da kamadlaw. Siyak mat ije bangir. Aganad ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga agturong dito eh. Iawag mo. At ti may sa agrupo, kat iti makannawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan migid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan. Kat agan anad ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Ano tinapasamak, anti? Ada nang uli dito balay, Barok. Anya? Dara-dara ti sa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, anti. Ipanda kayo pa di ospital, anti. Ayaban tayo ni nanang. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kan ni Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabigbigyo ka di ida, anti. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Di ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka ni Barok. Ay, imbag man. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbag man, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti may sa tisakak. Binusalat ti may sa tingiwat ko sana kinrakad. Diyada dumag at dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman akin ka, Barok. Pagribangan mi dayta, anti, timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan da kan kwa na? Saka na, nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yon? Pinaltugan dati sa akin ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa akin na. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa'y tinala dagiti managdakdakas ija balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis.
Naaladamot lang dagiti alahas ko. Imbag ata nang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay matadagos da Tom ken Janet. Iniawag da kadagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen ama nang. Isuasaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag kadagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas ket dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapusas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador kat addasad sadut da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngami di nakaturpos da. Pimanaw damatad diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasanwa ko na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya. Di da kumamat nakaadal. Saan mo da nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho? Isu apatas tayo laeng. Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda tinaderder ato lang. Sukatanda ka no iti landok sa dasimintuan. Nagdawel dagiti ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan. Ay naimbag ata saan aday taulom ti pinaltugan da. Win nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot, kat inrepet da itingiwat ko. Ay, unayan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan da Tom ken Janet. Ay, daytan ti jak ammo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat da Tom ken Janet nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadagiti anak ko. Tada ko mamet agyan ija balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti agrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Wen gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumot laengan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laeng. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ah? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damat ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni balay da. Dandanimot na nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanayin. When matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali tasyak mo ti mang bambantay ken kuana. Nimot Jose ti mangas asikaso ken kuana iti ospital. Awan ka di pa imay kadagiti kakasinsin mi, Nanang. Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay. Tadi da mapanawan ti negosyo da.
Umay kami, tapno iyawid da ka ijay balayo. Ita ko mati panagawid yo. Agyaman unay kada kayo. Imbag kayo, pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, ken agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong ken agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamiri sakitan. Idi, adda pa nangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang tipuunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo, manang. Inakpay basit di ta balay, ah. Umayak tumanan, apaman amalpas ko ti trabahok. Ading ko, italaeng anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko, ma. Lipatan mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngamsyak. Pag ko naambat, manang, nanglawa ti sanikwam, idinto ada kami kat basit laang. Ang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mo't iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mo't balasang ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, alaak ti dakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidahat tayo. Kalding niyo? Wen balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga maipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapudno. Ken nasaya at atao. Ati wen natay baknang. Aswitek ken sadot. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o italawas ang napauluan. Arapaap, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.